musaonere video ingati simunakwanise zaka 18 right here apapa ndimapanga ka research kina kake kukhuza pornography ndi apapa ndi data inake yapo kwambiri yoti ndikugaireni wezi zahira ndipasire mafailo this two papers pali stuff yokhuza papo, so I'll talk facts. The disclaimer ngati niyo muli simunakwanise zaka 18 chonde musaonere video, and let's start with this. Mapono amaoneka harmless, right? Amangooneka ngati kuti they're just videos, the stories yabe, it's just entertainment kuti zimangotisangalatsa komano ndikufunsa nifunso iyi kodi ndifukwa chani you feel dead mwakamaonera mapono acha? Chifukwa chani mapanga hide? Chifukwa chani mafunisisa mutasiya koma zimakuvuta ndikusiya? Because iniyo mukudziwaso deep down mumakhala mukudziwa kuti this is not just entertainment, sima video chabe, iyi ni nthenda and it is poison. Chimene ndapeza apa nchokuti mapono they are programming you, amakhala kupanga train ubongo wanu to seek fake pleasure over real achievement yeni nje komano za fake zicha. Munthu you stop chasing purpose. Ngati munthu uye addicted to pornography, even if ufuna ukhale achieve china chake and zimavuta. I don't know why Bible this ndapeza data komano maybe part 2 I'll explain, maybe part 3. You stop chasing purpose, you start chasing pixels, like my pictures aja. Munthu umasiya kupanga approach anthu enieni because what mapono amakusisa self esteem and umakhala behind the screen. Umazifira ngati mamuna, umazifira ngati ndi nkazi komano deep down where you are shrinking, ukujeka pang'ono and palibe amene amadziwa kupatulapo iweyo. And the worst part is kumalawi kunoko kapena dziko lililonse and feel like amaonera maponoka komano the real start apapa ikuonesa kuti there are millions and kumalawi kokha kuno. I remember last year panatuluka study yake kuchokera kumakra kuti data yambiri pa internet kumalawi kunoko imathera zinthu ngati zimene pornography. And porn is silent disease because iweyo manyazi yako amakukhazika munthu kukhala wachete and that silence is deadly. So inuyo ngati mumaonera mapono kumaona ngati kuti izizi ndi chimozimozi kupanga scroll pa TikTok, it's just the same habit ndi china chilichonse. Wake up. Mapono apanga liwawo ubongo wanu. Mapono sangakhale ngati ma videos ache mandota, never. Porn rewires your brain. Mtima wanu umakhala ukusintha towards reality, umoyo wanu umakhala ukusintha, and I think this is the time to expose this enemy. Chifukwa mapono ndi mdani kwa munthu, it's an enemy to mankind and ndi chida chimene chili cha serious. So ngati niyo mukufuna kuphwanya machena amene wa mapono kapena if you want to learn more and if you want to face the truth, stay tuned part 2 tikati kufotokoza, and it is where it's going to be scientific kwambiri.